Yelli-s ugellid akked lmektub. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Qqaren d at zik, yella yiwen ugellid, i d agellid ala Rebbi, yesɛa taqcict, d tin kan i d-yesɛa d tarwa. Yelli-s-agi, ifka-yas Rebbi ccbaḥa, sser, tiɛubja. Ur tt-ixuṣṣ ucemma. Dɣa ɛzizet f baba-s amzun d mummu n tiṭ-is. Iḥuder-itt am tmellalt, iṛebba-tt-id s lɛezz, lemmi tewweḍ i zzwaǧ tuɣal d tameqqrant. Lameɛna meskint ur tessen amek akken i lemmi ur tesɛi ara inexṭaben. Yiwen ur d-isteqsa fell-as. Baba-s iqqim inḥeyyeṛ. Amek akka d yelli-s ugellid ur tt-id-xṭiben igeldunen, la ineɣlafen, la imerkantiyen, la ttejjar, la imusnawen? Uh, amek akka? Yeɛni yella deg tmurt win neɛlim belli agellid yesɛa yelli-s i d-iwwḍen i zzwaǧ? Ittmeslay akked yiman-is deg wul-is, inna-s ula d aneɣlaf-iw neɣ lwazir-iw ur d-iǧǧi ara tarwa. Amer iǧǧa-d aqcic, tilaq ḥettmeɣ-as ad s-yaɣ illi akken ibɣu yili. Armi d yiwen wass, yenna-yas i uneɣlaf-is, inna-yas ttxil-k ay aneɣlaf ḍebber fell-i, amek ara s-xedmeɣ i yelli? Aql-ik tettwaliḍ yelli temɣur-d, tuzzya-s merra zewǧen-tt anagar nettat yiwen ur d-isteqsa fell-as. Aneɣlaf-is yettṣebbir-it-id. Inna-yas zzwaǧ a sidi sselṭan d lmektub. Lmektub i s-yettraǧu ur ttqelliq ara. Yerra-yas-d ugellid. Inna-yas ih, aweqt ara d-yas lmektub ayen inek ihi. Alma d ayen tuɣal d tamɣart tcab. Xersum kul ass agellid ijebbed-as-d tamɛayt-agi i uneɣlaf-is. Aneɣlaf ad t-id-ittṣebbir, a s-iqqar rju kan lmektub ad d-yas iman-is. Lemmi d yiwen wass, agellid-nni yeffeɣ-it leɛqel yuyes. Inna-yas tenneḍ-iyi-d ay aneɣlaf-iw. Ruḥ bellez heyyi-d iman-ik ad tedduḍ yid-i, ad nruḥ ad nessuter f lmektub i yelli. Aneɣlaf-is yewhem. Inna-yas amek akka a sidi sselṭan? Yella wi yessuturen f lmektub? Yak lmektub yettas-d iman-is. Akken ur iḥwi tezzi-s ad t-id-iqenneɛ, awah. Agellid ma yenna-d awal d awal, ur ittendemmay ur ittuɣal. Kkren imir swejden-d iman-nsen, serrǧen-d iɛudiwen-nsen, ṭṭfen abrid-nsen, meɛna ur ẓrin anda teddun. Tamdint tettak ayen i temdint, taddart tettak ayen i taddart, hemmlen kan deg iberdan. Akken, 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 armi d-ɛeddan ddaw yiwen wedrar ɛlayen, mlalen-d d yiwen wemɣar icaben, tamart d tamellalt d takemlant alma d idmaren. Deg yiwen ufus iddem-d amaru neɣ leqlam, deg ufus nniḍen yeddem-d lekwaɣeḍ, iruḥ deg-sent deg ttexmam. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan, ad iddem lkaɣeḍ-nni, ad yaru deg-s sin wawalen, ad t-isuṭ, wa t-isekmummes, ad s-yini wa d lmektub n leflani ya yelli-s n leflani, ad t-yut imir deg yigenni. Ad iqqim kra n cwiṭ kan akka daɣen, ad iɛawed ad ixdem akken ixdem tikkelt-nni tamezwarut. Ad iddem lkaɣeḍ-nni, ad yaru deg-s sin wawalen, ad t-isuṭ, wa t-isekmummes, ad s-yini wa d lmektub n leflani ya yelli-s n leflani, ad t-yut imir deg yigenni. Agellid-nni akked uneɣlaf-is bedden ttferrijen-d zzi-s, qqimen wehmen, ḥeyyaren. Iɛedda inna-yas ugellid-nni i uneɣlaf-is, inna-yas ruḥet tura ẓret, seqsit tura f lmektub yelli amek iga, inna-yas lmektub n leflani ya yelli-s n sselṭan. Aneɣlaf-is inna-yas irbeḥ, iṣubb deg uɛudiw-is, idda kra n tqudimin ɣer umɣar-nni. Isellem fell-as, inna-yas qesmeɣ-k-id s Rebbi ay amexluq-agi, ma ur ɣ-d-tenniḍ f lmektub n leflani ya yelli-s ugellid amek iga. Amexluq-nni ihuzz aqerruy-is, ixezzer ɣer tlemmast n wedrar-nni nnig-is. Ixemmem kra n cwiṭ, yerra-yas-d. Inna-yas lmektub yelli-s ugellid iteddu-d, d acu mazal yebɛed. Tettbin-iyi-d tmeṭṭut d taẓawalit, tettidir s wayen i teznuzu d isɣaren. Atan ad tarew ad teǧǧ aqcic, asmi ara d-yimɣur d win ara yaɣen yelli-s ugellid. Imi d-ifuk umɣar-a awal-is, aneɣlaf-nni yuɣal-d ɣer ugellid ad s-d-issečč s lexbar. Inna-yas hat hat d acu i d-yenna umɣar-nni. Inna-yak atan tella tura yiwet n temɣart tettidir deg wayen i teznuzu d isɣaren, asmi ara teǧǧ mmi-s ad yuɣal d ameqqran, d win ara d-yasen ad ixṭeb ad yaɣ yelli-k. Agellid-nni ara d-isli lehdur-ayini yuli-t zzɛaf, teccef-it-id tidi, uɣalent wallen-is d tizeggaɣin. Inna-yas amek amek, yelli-s n sselṭan ad tt-yaɣ mmi-s n tẓawalit ittidiren deg uznuzu n yisɣaren. D lmuḥal annect-a ur iṭerra ara. Inna-yas i uneɣlaf-is ḍebber aqerruy-ik tura, ilaq tameṭṭut-a anda i tella ad tt-id-tafeḍ ad s-tqerḍeḍ aqerruy-is uqbel ad tesɛu mmi-s. S wakka kan ara ɣ-tmenɛeḍ deg lmuṣiba qbel ad teḍru. Aneɣlaf-is akken ur iḥwit deg-s ad t-id-iqenneɛ belli wayi d lmektub, lmektub ur t-ittarra ara. Win igzem-as awal, inna-yas nniɣ-ak xdem ayen i k-d-nniɣ, tameslayt tfuk tura. Aneɣlaf-nni meskin iqqim inḥeyyer ittxemmim anda ara yaf tameṭṭut-ayi s-inna ugellid-is nɣi-tt. Inna-yas ḥeqqa amɣar-nni mi d-immeslay yid-i, axeẓẓur-is iceyyeɛ-it ɣer tlemmast n wedrar i d-izgan nnig-is. Izmer lḥal din ara tt-afeɣ ihi. Agellid-nni imir iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer ssraya, ɣer tmurt-is, ma d aneɣlaf-is iṭṭef abrid-is yettnadi ɣef tmeṭṭut-nni deg tlemmast n wedrar. Labud akken i d-nenna awal ugellid ilaq ad iɛeddi. Idda, idda, idda alammi yewweḍ ɣer tlemmast n wedrar. Iṭall akka ula akka, taswiɛt kan tban-as-d tmeṭṭut-nni. yufa-tt-id akken i tjemmeɛ isɣaren tettɛeddil-ihen d taqucciḍt. Iṣubb-d f uɛudiw-is, idda ɣur-s kra, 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 lammi yewweḍ zdat-s, isenser-d agestur-is neɣ ssif-is, ijbed fell-as yiwet n tyita, iqerṭ-as-d aqerruy-is, inṭeyyer ɣer lqaɛa. Din din i ṭṭeycen idammen-is, teɣli. Yuli f uɛudiw-is, irkeb-it, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam. Deg tlemmast n ubrid, iḥbes-d aɛudiw-is, ittxemmim gar-as d iman-is, iqqes-it-id wul-is. Nni-as: "Allah ɣaleb, wayi d awal ugellid, ur zmireɣ ara ad t-rreɣ. Lameɛna tameṭṭut-a meskint ssenɣiɣ-tt akken ur texdim acemma, wellah ar tettɣiḍ. Wellah ar d uɣaleɣ ɣur-s ad tt-meṭleɣ ddaw wakal, axi akken ur tt-tetten ara wuccanen d iɣersiwen n teẓgi." Ibren-d aɛudiw-is, yuɣal-d, ikla-d almi d anda i yenɣa akken tameṭṭut-nni. Ikkes-d abernus-is i wakken ara tt-isemtuttel seg-s, ad tt-ikeffen seg-s, ad tt-imṭel. Subḥan Allah, yufa-d aqcic d lṭufan ismiɛiq, itettru ddaw-as. Ilul-d deffir lmut a yemma-s, qublen-t lmalayek d bab igenwan ḥudden fell-as. Nni-as: "Subḥanak ay axellaq, amek i yeṭṭef rruḥ deg lṭufan-ayi iɛelleq." Iqqim yewhem. Amek ara ixdem? Iɛedda iddem-d abernus-nni, igzem-as-d aqelmun-is, isemtuttel seg-s lṭufan-nni, ayen i d-yeggran deg ubernus-nni, ikeffen seg-s tameṭṭut-nni, yemṭel-itt, irra fell-as imir akal, irna-d fell-as iblaṭen d isennanen, i wakken ur d-ssalayen ara agerbuz-is luḥuc. Ssin akkin, iddem-d lṭufan-nni s lemḥadra ger iɣallen-is, irkeb-d aɛudiw-is, isrubɛ-it-id s tuɣalin ɣer temdint. Lemmi yewweḍ ɣer wexxam-is, ikka-yas tawwurt i tmeṭṭut-is akken lṭufan ger ifassen-is. Dɣa tameṭṭut-is ur tettaru ara. Deg wasmi i yezweǧ did-s yuɣ-itt acḥal aya ur s-teǧǧi dderya. Ihi yessken-as-d lṭufan-nni, yemla-yas-d tadyant-is, nni-as: "Iɣaḍ-iyi lṭufan-a, ilawed d rruḥ. Ɛeddaɣ wwiɣ-t-id yid-i i wakken ara t-rreɣ d mmi ad t-id-rebbiɣ." Tameṭṭut-is yehwa-yas ṛṛay-ayi-nni, tefreḥ seg-s. Tenna-yas: "A lxir-iw, a lferḥ-iw, irzeq-aɣ-d Rebbi s lṭufan." Iɛedda yenna-yas wergaz-is aneɣlaf. Nni-as: "D acu kan a tameṭṭut, annect-a-yini ilaq ad yili s tuffra d ssutran. Ur ilaq ara ad iɛlem seg-s sidi-tneɣ sselṭan. A lukan ad iḥṣu belli lṭufan-ayi d mmi-s n tmeṭṭut-nni ay nɣiɣ akken ad d-yas ad t-ineɣ daɣen." Nni-as: "Ihi xersum ɣiwel ssudusu tṭelqeḍ, err iman-im amzun d nnefsa turweḍ." Indeh imir f iqeddacen-is ad ruḥen ad s-d-awin lqabla ara tt-iqablen. Deg teswiɛt-nni mi ffɣen iqeddacen-nni, aneɣlaf-ayi iddem-d lṭufan-nni, issgen-it-id, issers-it-id zdat tmeṭṭut-nni amzun d yemma-s. Dɣa iqeddacen-nni mi ffɣen ssuturen f lqabla, iffeɣ uberraḥ deg temdint, tameṭṭut uneɣlaf attan s tadist ad tarew. Dɣa ttmeslayen akk fell-as medden, ḥedd yefreḥ, ḥedd yusem, ḥedd ɛerqen-as lehdur, iggugem, issusem. Lḥaṣun, lṭufan-ayi f yilsawen akk n medden, lammi yewweḍ lexber ɣer imeẓẓuɣen ugellid, ɣer sselṭan. Agellid daɣen deg tama-s iqqim yewhem, am netta am lɣaci-ines. Iceyyeɛ iqeddacen-is ɣer uneɣlaf ad s-d-ɣren. Lemmi d-iwweḍ zdat-s, isteqsa-t, nni-as: "D tidet ay aneɣlaf tameṭṭut-ik s tadist? Ur nsell ara belli terfed uqbel." Yerra-yas-d uneɣlaf-is, nni-as: "Anɛam a sidi sselṭan, akka i yella lḥal. Amen neɣ ur ttamen ara. Akka i yewɛed uxellaq fell-as. Lqedra-s ur tesɛi tilas. Lemmi drus annay seg ṛṛeḥma-s, irzeq-aɣ-d Ṛebbi s lṭufan-ayi, nefṛeḥ yes. Di tazwara asmi terfed tmeṭṭut-iw ur numin ara. D ayen i ɣ-iǧǧan neffer lexbar n tadist-is almi ilul-d. Ad neḥmed Ṛebbi ad t-neckeṛ, taxriḍt-is wessiɛet." Lḥaṣilu, deg wass-nni, aneɣlaf-ayi d tmeṭṭut-is uɣalen ncerrahen, ussan-nsen ǧuǧǧigen, nbeddalen, bedden ɣer uqcic-ayi s tterbeyya, igemmu-d kra kra, itteḥrurud, iqqel ittmurrud, ittaṭṭaf deg lḥiḍ, kra kra iqqel d ayen izdi lqedd-is, iteddu f uṭar-is. Lemmi d-ilha cwi yetɛeqqel, iwwi-yas-d anelmad ɣer uxxam, iselmed-as tira d leqraya d kra yellan, lemmi d ayen yewweḍ d argaz s lekmal-is, s wallaɣ-is, s lqedd-is. Ama ɣas i s-ifka Rebbi deg sser d tterbeyya d lmeɛna. Yiwen wass, ikcem-d ɣer ssraya n sselṭan, yeḥwaǧ baba-s aneɣlaf. Agellid-nni mi t-iwala akken tikkelt tamezwarut, yewhem deg-s, yeččur-as tiṭ. Azekka-ya kan, agellid-nni yendeh-as i uneɣlaf-is ad d-yas. Lemmi d-yeḥḍer zdat-s, imeslay-as-d f mmi-s. Nni-as: "Tesɛiḍ aqcic, Allah ibarek, ad ibɛed Rebbi fell-as tiṭ. Wellah ar bɣiɣ ad t-sṭulfeɣ, ad s-d-fkeɣ illi. D acu i tenniḍ?" Yenna-yas uneɣlaf-is: "Ur nuksan ara, illa war igamin ad isṭulf sselṭan." Imir imir agellid iceyyeɛ ɣer ccix, yusa-d iɛeqqed-asen, iffeɣ uberriḥ n zzwaǧ-is, iɛella-s tameɣra annect-ilatt deg ssraya, iɛreḍ akk medden, ḥeḍren-d merra. Dɣa sebɛa wussan d sebɛa wuḍan ṭṭbel ireddex, zhan akk medden. Almi d ayen tɛedda tmeɣra-s, amek i s-d-inna tidet uneɣlaf-nni. Iǧǧa-t lammi s-d-iwa ameslay f lferḥ n mmi-s. Aneɣlaf-nni imir yessawel-d. Nni-as: "D wagi i d lmektub i k-d-qqareɣ a sidi sselṭan." Agellid-nni yewhem. Nni-as: "Wacu lmektub?" Ismekta-t-id uneɣlaf-nni. Nni-as: "Tecfiḍ d acu i ɣ-d-inna umɣar-nni aciban f tmeṭṭut-nni iznuzun isɣaren? Inna-yaɣ-d kada wa kada d kada wa kada. Kečč imir ur tebɣiḍ ara, tenniḍ-d ilaq ad tenɣeḍ tameṭṭut-nni. Ihi argaz-a i k-d-isferḥen akka yuɣ yelli-k tura, wellah ar d mmi-s n tmeṭṭut-nni." Imla-yas-d imir tadyant amek teḍra. Agellid-nni imir iqqim yewhem, iggugem. Ɛerqen-as lehdur, ur yesɛi d acu ara d-yini neɣ d acu ara ixdem. Iseggra-yas-d uneɣlaf-nni s wawal, inna-yas: "Ayen yuran deg twenza, ilaq ad d-yas wass ad t-tẓer tiṭ." Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma teɛjeb-awen tmacahut-agi, ur tettut ara ad ɣ-d-tinim ṛṛay-nwen deg les commentaires, mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.